abana bange bagweita mbali batigire mistari yo bachano basoire kutumia ibintu bigosaria obongo egente gatangani ke gotindia bandu bito batana komanya amachani elde ndagire to koyiga tonywera twari no mugati otagotiga nkwana amachani totigalenda bantu ande banyaroke ndagira machani tabatindagira opima machani gawata zero value food zero value ya food ekoko gawata zero value bueno totigalenda bwansu boli nga ngo igole bya kero go sibe machani koko azanza mayenda gara kenekeyo egento kereke bega linkiringa machani nabwate effect kicha sabongo nabwate ndogo nga nicotine kabisa omuntu gutumia machani omuntu gutumia kawa no sigara ebintu biri bikolo nga stimulants bibiko make manyinga amenya kabwa wangu akara manyinga y'omwana asere komenya kabwa nga senje ebintu ebi ata kete ebintu biko make manyinga wangu mambi ngoli yale sigara na no wate sem caffeine wase nicotine na ela ata kete manyinga kale amenya mambi ngoli yale nyaso ata kete manyinga kale amenya wanonga ebintu biri bigotindia iga abaibori bago introduce abana gocheze ebintu bigotindi no abana batamanyeti na batancheti eso da ya Coca-Cola ebekire caffeine abantu abange banjite soda ya Coca-Cola mama itie sababu bali bakora si soda ya Coca-Cola babegete edragi ko caffeine umuntu banjite kunywa soda litago era addictive tagotika umuntu banjite kunywa machani onyule baka munyule tagotika igonga ngote bela boliga koligera amachani ekarogwa ya nyule ai sanira manyinga oime togotika ogotigotika kwa magugu mutugoita kwa rosa ono go nyoni no mongina go chakata nga kamana njemburugere nyone turungi ana macha makedu burugere ya mongi mongi go chansibe oko burugere go siba opo umuntu wesigara nera nabali atarayingusa wana ndako kwana lego ya substance abuse potambe ko atwalire problem asibirengara li ngote malego liyo konywa korwa samari yogo tindi ngase njombo ata pressure ya masomo tigandiye amarwa nanywa egera narara butuko abana baita abange bakire ki university abandi bali ki secondary pressure ya masomo ya ba force koligi obokonywa korwa sebintu bigotindia yes ngegara tinde anyare gose na oro bobirengera lio mambi ocha koboka to ko refresh ya toka nga agocha kangoranga ne ngana musada ko ligigo gotinda egara arare onyore gento kilikia momelire ole konyubike bike oanza konywa oigorera amarua maya kubata so akomanywa tali amaruoka abana bakwana ki university batigire emestari ya masomo basoira amarua ba gukora skulu bigo bao kanga ngwe akonya bale kumbe basoira boko ngumbe igonga substance abuse galwa lo mwana asoira amarua ne kinyasole ene saini yo gatabango mwana na ro ngwa yambo politiki mbobu atimole abwate boko ngwagara ogajago chikunyo bintebe ena mbende osegento kenege kwara kingo mondo na bato bokongu no koburwa chitoro ase psychology to ka insomnia elda insomnia je era bana baito bale teenage bale chitini bale so emyaka yega bana ngonyere ntande na rejo abana baito banjire kobera ase social media esimi aligere tie baso akona kobatamo basoli tukoligima omanya weka butukoso akobata naende bako chati paka jinsa kiana ale bagana to chati ilfagiti oise ko gendera la go for some months parte di yomo bero otimoka adapt to the new system go so go jenje to the new system umwana yo kapinyo mwaka yo miaka bero lego chitoro ko barachira ono yo sayire tubure buri to ko insomnia asege eruga yo songere nyalo nga sleep lack of sleep disturbance umuntu agoso abolere chitoro jagaraki chabara esa ini entanga ninga watwalire depression oko buri chitoro esa ini yakabire ko yobwati
no koburu appetite okoburu ngakeke usito ata okoburu appetite hamu yendagere egosira gatatu bono konya omonto sere kuya isolate n'abantu akitoje beka bono ngaki ekaro kwa boliru chitoro amaene pio botuko bugima ogosinyuka chitoro chiche lisoiga batwalire problem egokora go jese suicide okonyora libaga lyokorengereria ebintu bire isiko ne kende esaini ende nelinga onyora omonto karo kendo twalire ebintu byaye wansire kobaga ebintu monta korusiansa ya siringi 20 ino mafano koba kwa nganda itoka kuna bidense ya naika ndakanya kwa vacancy esimi hayiro yonde inki ka ko bere bintu byaye ene signing omonto esabane la ko genda tata ke tibinte byo igo monto sero ko bage bintu ine njera yamo el dotararwa bo yani chenga gete kero montago kwa obeire generous iga wantarira nagotarira kwa ngendo yense yu o morario chaga iga famoererie laptop we tablet iga tabi nabokonya gutumia tinye kaneti ondocha kwa murusirie TV nyomba igo taringa no ko ba generous igo no kwebanga muntu kwendeza bali atari koira asanto mete na taba generous ebintu mbiro taikoro raisi igo TV ya nyomba ilimo gutumia konya muga kwa yerusiri so mwana yerusiri na yaro mogole alo to taba ngi laptop mogole to mwana yesukuru na yaro gosomera tala akora sukuru ama yakora ndi mwana mwa la matenga laptop na gokonyire yando ndako yitumia akega ndo bicho iriensa ayiro yonde ola tire simi yuko nyako tumia ayiro yonde inkie ka ko vere binde binga yagochi ene sayininga moto ngwe na kwana litanga ningo moto ko itango kwana ene nango cheya koso kibintu mutaka ba very generous chitekecho tukoma kama obaleke wait kumingo nganyale ya ine saini na yekumiri na rengere bano ranyara ngo moto la wazo sine suti nyomba asere ko bagera ba mraba mwa reason teyo akira danga nyala belinju jungo esuti nyala belinju ochibaga chose kaka no tigarabo bosa ayo onyo no mokungole waro liregenteke inki yakoroki ngatali nero moto yo kyako bage binte bikajagochi ine saini ko korkinga mokwanere no matenga botamba abantu bitombanya kwanje tukwane igoro ye topic yo gwita abasongo ba karaba asota ko somye genteke ba koro kiti bingo gwita no ko be baro kyanto no monte sungire bakanga ngosoro ubale abantu bakaso agwesu kama bakanyora ideas una mondora kubuanga mbia mono muna bantu go kwanaga mbaro batale kolengera dinge genteke ne njere yo korusio akini tutaka tabanga tukwana titokwana already egiata ndaga ngelinga abana bake basore korusio obo moyo bu abange buango inkikyabere kebe kitokale kolingo to kwanere tokonya bible komanyanga mbatange kala bagosoma ibirengere byaba byabana elda buno kwana igo narore chinse chichagendereire bachakire kwani kororanga ugweita kwa beyoko ono baligirie njera abantu bareite asikyagera abantu aba mbaro bali bagosoma igoro yo guteita buno gwanete kwerusana nikyagere birengere yebimbiroro na baro banjirane naro bachire barosiri machine ngogo sieke rume gweita actually chinse cyabasongo tali oweita weka basaliri program yo botongi bwenya sabe na tutongete basaliri ba change bona abantu abange bali bachoire nara basajja kunyomana abakungu kunyomana abantu bali bakoro nga cross gender okayoro monta ata omusaka ata ko koru mokubu abantu nabo batanga ine batanga weita na rere akabera sensengima weita abantu weita ni jiro accident yani ngabantu weita yabere ekosi ya makweli ensengima namba 2 ngo abantu bakukona bangasana ora batanga ibago kolikiki oboko ngonya kolikinga yoko beke ngoli bama yakotanga barosi tige chinchio asoma to wakana
ogwakana bagwanjera gwasoime agatebe bataga kwabata gende gukora kia gosibaneri sakara kwarusi gukwenda gutuku igo ngane njira ya mabarigiri yo kubakonya gukora ki weita lakini mateterio mapango wangu ya sai akitoka na sitoka ngaki Nyasaye na toba moyo Nyasaye na to seneti ondo bwenzi obwate birengera libye bibe ayakara arole kansela agaro ko nyuma pe ago utole birengera lyo agara birengera libyo bikosoka Nyasaye na bwate bintago cyo kwa mambi right egento kende ne risk behavior akanya romo to sine gali akogendia asenge njabwate birengera libyo kwerusio iga komenyo kiegari ataliko maedi ngana ombere gali chini moto yes yani ari sigeti akatanga egera achina kio karaki akira mera muna wana igo bagotangasa ngegali yale kogendi usene pachero yale kogendi kuno munyagitari batangasa bano mabi ngale kogendi atindete alako gendi ga nesifisi bagaswa igaroje taracha goroba ogem bobasi imate bobasi one bakwana bano amatanga bali gute batire umuntu okure banyuma yako nyuma na ndo manyene gali no manyagitari no yo mona ndakako wala tiga bano kokoli no mate ngomonto tageto iruka banda ba vere frustrated tiri okimia tindiete abako gendi gali oso etirara nyaro ogendi kanyeroche willingly ata etoko so egara ekole akigatanga risk behavior mongwaro nde otagete guito mukubwaye montereba mukubwaye mo frustrated sana kiketo bwana ngekero bongo bwa rwalire kwalengerere gore ya weita nifagitira ngo weita ira naba ona entereba ya irwe gali kogenda bali Eldoret omungwano ndo lengo engineer ya agriculture ero ata ni bwate ibintu mu cyokale lido bakagenda ngo kwane kala mangana keriyo fale igabantu liwa maitensere liyo ya kapuka osenga kyako rukuma Baringo county gochimali bono omontere boyiga konyo ikira sana chire kinanga ngokwale lakitago kukweka kuno mukubwe mu frustrated ya teneti musara emiti emyaka 3 muntu liya kakatoro paka chianga bakana bagotana busa wana kero modisi amurwanira muira ni emiramo muntu yakataka gwita ono okochoka yananga engineer yali negali tatagitia kweka tanya kama kwasara wala kabako rudore de bagoja akomote yemose togo ikagali keri ofale kwene chimienda chirichie paleli ngo ikande mbwate buleki ntangani yo kugoni ngo bwate buleki ngaka ando ngo bwata ngaka omanyenga nota kiro suke kurwa so ikara stoche kesieli ojo irandroba maigi kesieli ngo bwata chibuleki chakabere etoke na gore liba koike igandiri chiko bwata naende bona kigo chiko batika kaba yaga engineer ka kerenge tekine egosali driver okwana bawe kike tirimbo kelia okuguchi buleki chiti chabwa tiru ojikoliga lena ntaraba muligere tikuru mutu amuligere tiboli kaba amaisa kabwata asa karole nkali bago bekali ya amine tebikoti kai aliye sera ndroba kaba ongara yago tikugari ogoroko bole omonto lakini nakenali igamine oko gana bago tiriba ando kekaseto makubate pleki nande enkali sana ando kubwata elia kabere ando kubwata elia gatatu awonjole tamaiso amoligerete omonto nanga kai omonto egara no mayane agatama korwa no muswate bayi mogeti akamongosanga inju koja gaba kamozobote kesielia nawo jikubwate pleki yo maelio bago ika infagiti obaigete gali ko ganda bagaturunga ne paleri elamigo kabawe kana nasema basio no kire bali kire tira ndrobe liye kwa toketo jimate egaete karue pale gasoro sana emega kwake kengumbukilia ekera na gasoe ekelio fale mali agaroje kali mate kento kanya kwanya ko chia sa ali oli ko chiengo le lime okora li machi bikarale ali no aba mura bago charuka tigawa nonga ali ne boda ya Pokoti bano na kilio bali ali sibago anda bago amazoezi ali bago anda bacharuka bagenda no manyete gali maso ibi machi biri chigali chiasoire mali chikoli uchabana biko na byacharuka bya sibiga byatara ali byakora lakini data wana bota bingo montara boyo
no mukubwa liyo como frustrated no ikaranza toka boko kwa goko oba sote ne gari limari ya ligi kuna jeshi ikebuleta wana igendo na risk what risk behavior umuntu yigo ekiamugire ime toke manya wana konyolanga agokora ebintu gete aramenjori akora akwe ene sign I hope kwa rodi ngebintu kwa ebintu byokwana nebyengenjo cyarando chenga ngosa emibire ekende kere kenene daito toko nerese cyara ngwate chide kaisano ende isano okay ekende kere kenene ngelingo nyaro monto sire ko lose performance in school umwana ole ko banyana namba isano oansire ko na merongo ebere ochire merongo etatu ochire pake merongo ene bana rosiegete asege songo to batabanga declining school performance was increases of absence from school. No umwana osere kotika koche school matuka mange. Alright. Esa hii. Imejana. Wake chi absent. Nero. Umwana ye performance ya yakoreke. Ya sere kwera nanse. Kota be otoko baita. Ndambo chi report chain. Kwa nyalo umwana ye ole ko bana baisa to. Ona kana meme rongebe. Mata enchuga. Ego toli kwa school. Aranza. Watu ko betera raise. Como usted iboko. Taiti mondo ko kwena na chimaira tora amereke to mwana ya kale ile school kia gari ile ya kale ata iko bugata one these are the signs kero mwana ata iko perform igen donkero echine chi warning yako ko anga ina kichwa sense ko mumbora boronge ekende kere kenene no monto ko gachugwa ko gachugwa ko igoro asike songo bagata nga increased irritability awo chugo kunwa ke yani ko gachugwa nega kukwana nga asechi temperament chili baro bako gachugwa no ko kwa banda ella asengenje ebiro nkore nginga kero gukwanire nga niye yo kwerusya bomoyo kali ngo batebya abantu ngari chibundirega anko batebinga toligere liegera totange ebi mwana bibiwita nkore njo oyi muibori oyo mona akwanete no muibori gare gotebanga umwana oyo ne gare biyana gochigansa rete ngo konka muborire kunye kubika amagenaga yabikira amagena 12 abantu ebingo ni mukonya aguri usenenza nkamwami ambiri ngaenda na magena ali ngakora kayahoni kamoleta revese but kero tuagenda tuensi pia abana bamwe bakaende sukuru era katika ile corona ye una abana batali sukuru bila simbire sukuru bali batali kwenda sukuru bali balinge class nyane sukuru bali class sana zato ne sukuru era katika rakanga nakanga kere ira nakanyoro urusi ile net akora erengentera ebe senale teretumagro go yamagena na kirege umwana oringe very jovial ari buya ako amnyokera ruchore tamacho ko ebintu nyumba lakini to ngatema kolingo likoboli nabono muna namanyire bege bintu mbiri abayiboli batamanyitigo yabana ba igekora kane sign neri umwana oria ari abwata lakini litkolizyo mari abutware to mogokuri ndagete ko batabinga kero montago itangiri ko chaka elikegima legendo ke kwagacha nekintu ke kwagacha ya chakete kale umwana yego ga domo kwati mere mukianje te skuru bakanya no mwana galegere ni abantu besa igo ngama kosa kereta ke goita gacha kete nero ore gosomia abana bandi skuru esawa ono kwara ndi mwana no mungaini oyine melancholic nina nabande bete ngumwana one ni galinge student teacher in psychology igo bona na bata evidence sababu ya ngo mwana oyo nero le sikuru peli abana bangaini asobongo abantu bara bangaini mono igo bako gacha magoso anda magoso kali abire limo yorigo tugora alianda igo nga gente kengia chakere tali tukeli oya jakete kale kera sato kare ko dikenya kwagacha indi kilikia mo betu tikemo gajeti pakabona asesa ikole to tanga ga kwate unresolved issues na wata mangana tanya ko solved ono no ba morojo wato magoko ekikengo bongo ndite yokorete okeroji wow elda asengana yawe yo mwali karo morobe twayo kurira abana ngwita bari kali bana boka basu abana bakelda ebi mwana by'imyaka etareka ikomi ngotabinge ense ya chenjire emyaka tu akine tentu tu alego itu na chombe akiti maringa kinya sa to ete coping skills ya ngala na kimwe bulga gwakire okuli liri go sa gwakira tuliko igubo rubuli tuliko liri rubuli ankianga akira chombe cyali ndaga wata nje na kala nje na gosa lero
abana ba lero babwati 30 coping skill wako mwana lero buno igate guita igate guita ngikoma akerega igonga no marama mwana lero no baguita meaning changes in chiroro chikora kana sebirengera libina abantu togana tugukina chindagara twarorire ebintu tokoligereria TV ebintu bya kirasa kisimi abana balero bale very informed bongo bawubate ebintu ebinge mnoko makosara asini nige jira gotaroka ebike ine tutu akine toro sana ime otabwata soko tamagochi ane birengera biyo wetambia le gocha so bongo gwita ero oranya okukaganga karo gwita ni gwita man bana njorona tayo te wa bolinga program yetu ya ranta makusudi esencho konya weboli mujeti sukuru yako somi go manganaya gatoko ya kwana bano na yero ranga ngakyoko ya ngakyoko manager abana bao ngakyoko soma GPA ya abana bao toko ga chuma paka kwa matiga okoma ga jiba kwa matigo te ko makwanira na banga kwa machuatire machuate after jita ka ibere ande muiranere malangeli njwe kalansa moboli kikagara na gwaka egaro umano nera so collision na yenga esababu kwa mwakera nere otambe to kumuchuata mutiga ko chamara mato mutiga chabo kuminya ko chimeno no bororo boli to atana tianga ne kwira na abalero abo kumuchuata nyala ko bintu exactly yebo bia mono elde branja tuetenga kero kende rinani kondo mbia menyeto muriega tu kabisa embure kero ya tu kondo bika kutweru ekemo gekero yataga kimure kego cha goto jete gontu itukolinde kero bitimo gete kurwari bikarora embure kaenga ebinde bigatama koligie metenze sibe kwa ekemo kigatabaga kinje embure rirwari yankoli nchabane te gonkwe te gontwerero ekamenyo gekarigia ase gekengenta kero kiengenta abike viatigarete viatuete mogano nga mbura irita koretiki tetueti igonye kano gegeitere mbula etatuete yanalo chine nkari akite wala mbata binga omonto goita is not a solution. It's not a solution. Ondo bwenjo mate birengera libyo goita iteli solution. A solution ne linga temo o andu obo bola senkole yao. In fact rola abantu mbara basambiri bago konye ko gutora. Abaki ariko ligete benga abinde ngaidia tamagochi. Anje tiganga na biwate ne biende biro siase. Bibe amo. Embura ne bitwera libera randi kwa mogarani. Yes. Social activities. Goja katore gato gochago gotago legente ke gochinze. Egere ke dojo tanga what is the solution? Exactly. Na kitogo kala. Prevent you measure sinchirichi. Na kitogo treatment ole kabire. Goja tolo. All right. Mwancho matagera linko ira neringambu yamana sengencho kwa bere ko kubwatira namo 9 asechi dagika cha etirange 35 iga twalingo lirie ngane yu twamanyire nga red signs chiri warning signs chiri chikoena no elinde twamanyanga gentonkere kiabere bo basomwana oyo gentugete kia chenchiri asomwana oyo igobono kero gotegerera umurubiri oyo lika liswaliri ya ututumere akesimi ya ututumere gocha eli swaliri ya ngoko ali bagari ya bene kwa kase 0705 102 102 ndikire nabo nkorire ataiga turi some ni maete mbali babwate birengererie ebi oyo tali mwali bwo bugima makweli tali go solve makongo tobugate yiga comment oboko abali gwatiga ngaikwa batiga onye koro omwana ebirengererio byobwate nebibe bana mbagwene tikorengererio gukwana no mu counseling psychologist oito nande no ali ga botambe mwakire simi enamba ya 0721 992 700 0721 992 700 ino mwaka David Omande nabo mukubwatera namo nera abange bagwenera abagende bayendrete bilasi byabo naito tigusko oikera abo mwancho mategereri tigango tigengo kotebinga mambi nyasaye noali rero nyasaye noali na igoro nyasaye noali ngi eyukoro kinga nyasaye no yubwekera engaki na ndikero togosese nigwa tikatosese nigwe kerengaki biyama